Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, ntawm no yog lub qhov chaw lawv ua lub taus kev na, muab cov nquj nyuj, muab cov quav nyuj ntawm no coj los mus ua kom tau fais los ua zaub ua mov noj na, los ua kom tau lub taus kev ntag na. Lub ntawm no ua nyob rau nram Pham Vaj na, tus tswv ntawd los ua ntawm no yog muaj cov nkuj nyuj no na, cov nkuj nyuj no lawv siv cov quav nyuj no coj los ua na, yog siv, lawv ua lub no tau phum lawm na, lub no na tau siv lawm ntag, muaj fais tuaj lawm ntag. Saib na, yog leej twg xom cai leej twg yug nyuj coob no hu tuaj rau kuv tau na. Ntawm no yog ua rau ntawm kuv tsev ntag na, qhov no na. Yog tias muaj cov nkuj nyuj no kaw muaj ib co nyuj coob coob no thiab yom, ces lawv thiaj li los ua na, vim yog siv cov quav nyuj coj los ua nws zoo li no na. Ib pliag kuv mam coj nej mus saib hais tias nws tau fais zoo li cas na. Ua lub zoo li no xwb na, yog zoo li no ces yawm quav nyuj rau xwb na. Yawm quav nyuj rau ces mus puag pem ces cia muaj fais tuaj xwb na, tuaj txoj xaim dub dub li no na. Vim yog muaj cov quav nyuj, muab siv cov quav nyuj tshiab tshiab coj los ua xwb na. Yog nyuj tsawg tsawg nyuj ib tug ua tsis tau thiab, tsuas yog nyuj coob coob, quav nyuj ntau ntau thiaj ua tau na. No nyob rau lub zos Pham Vaj na no na. Leej twg yug nyuj coob, leej twg xom cai xav ua no los hu tuaj noog rau kuv tau na, sau ntawv comment rau kuv tau na. Kuv mam li tiv toj kom lawv tuaj ua rau nej na, yog nej muaj nyuj coob na. Saib na, ib pliag kuv mam coj nej mus saib hais tias tau fais tiag tiag lawm na. Tej qab nkuaj nyuj, tej nkuaj nyuj no yeej kaw nyuj nyob hauv na, tej quav nyuj no ces muab yawm coj mus ua rau nrad tag li ntag na, tej no na. Lawv toj yog toj txoj xaim dub dub no nrad los na. Toj tej txoj xaim dub dub no los xwb na, tej quav nyuj ces yeej tsis pub lwam ib teeg ib qho li ntag. Coj mus tso rau nrad du lug xwb na. Kuv coj nej mus saib pem tsev no na, fais tuaj rau pem no lawm na. Txoj no yog txoj nkag rau hauv tsev na. Qhov ntawm lawv ua lub kaus poom no ces yog thaum muaj fais tuaj lawm ces nws yeej npau npau na qhov no na. Qhov no yeej npau npau lawm tab cas tag kis no tsis npau na. Mas coj nej mus saib hauv na, coj mus pab fais rau nej saib na. Ntawm no na, ntawm no yog lub taus kev ntag na no. Ho zoo li no xwb na, lub li no xwb na. Saib na, txoj xaim toj nram no los na, kuv mam li txhuam teeb ntais rau saib puas cig na. Pab qhov no na, muab tus no pab no nrad. Ces txhuam teeb ntais ib yam yus tsis txhuam rau. Saib na, fais tuaj li no lawm na. Siv quav nyuj ua tau fais rauv, ua tau fais ua mov noj li no ib yam taus kev ntag na. Puaj fais loj puaj fais me ces tom no na, tom no ces puaj fais loj tuaj ne, ces loj tuaj cig loj, puaj me no ne. Siv tau phum tiag tiag na quav nyuj na, leej twg xom cai tuaj noog tau na. Leej twg xom cai comment rau kuv na, kuv mam li tiv toj rau nej na, yog nej muaj nyuj coob na. Tau fais ua noj tiag tiag na cov quav nyuj na. Puaj fais loj ces no, ces cig loj tuaj, me no ces tuaj ces puaj no xwb, tau phum tiag tiag. Yog leej twg nyob rau qhov npej khej npab nauj tsis muaj fais, yog muaj quav nyuj yug nyuj coob ces tiv toj rau kuv.